Ajo, Dedek pulang jo. Buka pintu jo. Sia tuh, cantik sia kau. Dedek kau majo bini aja. Geni mah. Bini jo, bini. Bini. Iya, bini aja kau mau buka lah pintu jo. Iya, entar lo. Udah bukakan pintu, oi udah sayang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Badan taraso mane mato mangantu apulo dan ilang lamo taga di janjang menunggu pintu alun udah bukakan pane taraso mananti lamo. Denai pulang pagi itu ndak ada peda di bari. Allahnya udanan bera-bera tiba di rumah. Mangkonyo denai pai Badendang untuk panambah aponan kurang. Jo iko bana nasi penyobadan. Oi paisan jo pulang para siang. Adonan sayang, adonan berang, kamalah badan deka Badendang. Bukakan pintu, oi udah sayang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Badan taraso mane mato mangantu apulo dan ilang lamo taga di janjang menunggu pintu alun udah bukakan pane taraso mananti lamo. Denai pulang pagi itu ndak ada peda di bari. Allahnya udanan bera-bera tiba di rumah. Mangkonyo denai pai Badendang untuk panambah aponan kurang. Jo iko bana nasi penyobadan. Oi paisan jo pulang para siang. Adonan sayang, adonan berang, kamalah badan deka Badendang. Woi, jam berapa gini kau? Baru pulang kau baru. Bini lo mau tega kau. Panjang otak dan kau mencari yang mau kau taruh kau mah. Yo tapi Dedek pai Badendang dia aja mah. Yo Badendang. Jam berapa lah jam 5:30 hari ya. Jam 2 balik tadi kan bisa kau pulang mah. Yo ba lo dah jo lah jam segitu lo disuruhnya pulang dek bos. Iko nak ke tinggal di rumah je dan lah mengenyak je tadi nanda menyusu Itu ba ada jo lah. Kan ada tinggal susu tak buang mah. Madu susu tabung aja kau tinggalnya. Susu kau bau. Udah bukakan pintu, oi udah sayang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Bukakan pintu dan lah pulang dari Badendang. Badan taraso mane mato mangantu apulo dan ilang lamo taga di janjang menunggu pintu alun
nyo denai pai baden dang untuk panambah aponan kurang jo iko bana nasib nyo badan oi paisan jo pulang para si